Maluk sira, edisaun ohin ami hakarak oferese informasaun ida kona-ba kondisaun moris husi inan-faluk Anita Santa ho oan rua, ne'ebé ho pasiénsia no sakrifika an hasoru realidade moris, ikus mai la imajina hetan grasa husi Aman Maromak. Tuirmai ita akompaña hamutuk reportajen husi jornalista RTTL. Semangat atu matan ha'u ho ha'u-nia oan rua ne'e. Ida atu matan ha'u-nia oan rua ne'e la iha. Todan, todan tanba apá la iha. Amá mesak atu sosa hahán sosa labele. Apá mate mak moris aat. Amá mesak atu sosa hahán ba han la osan la iha. Sorte di'ak ba ita sira maka'ak naran hanesan servidór públiku no mós privadu. Maske la'ós loron-loron, maibé sufisiente atu aguenta vida moris ba fulan ida nian. Enkuantu ba sira mak moris ho kapasidade ekonomia fraku, buat hotu depende ba nia tempu. Situasaun ne'e refleta ba inan-faluk Anita Santa ho nia oan feto rua, Mariana Cardoso Ramos, idade 13, ho nia alin Abrilia Cardoso Santa, idade 9. Husi aldeia Groto, suku Leolima, postu administrativu Hatudo, munisípiu Ainaro. Inan ho oan feto rua ne'e moris mesak hafoin fuan domin ne'ebé haraik hamutuk, hodi hetan sira-nia prezensa iha mundu, hakotu peregrinasaun ba hamutuk ho Aman Maromak iha nia kadunan santu, tinan hirak liubá. Kondisaun ekonomia ne'ebé fraku obriga inan ho oan rua hela de'it iha uma ho kondisaun la favoravel ne'e. Situasaun moris ne'ebé konsideradu difisil. Basá, aleinde la hetan domin husi aman hanesan oan sira seluk, sira na'in-rua tenke sakrifika an maka'as hodi ajuda sira-nia inan liuhusi halo to'os no fa'an modo, hodi hola nesesidades uma laran no mós eskola nian. Basá, daudaun ne'e, Mariana Cardoso Ramos tuur ona iha sestu anu primária, enkuantu nia alin Abrilia iha kintu anu. Todan, maibé nafatin korajen, tanba la fasil atu hetan foos lata ida ho gratuita iha situasaun ohin loron. Sorte di'ak ba faluk ho oan feto rua ne'e, maske la'ós loron-loron, maibé iha viziñu balun ne'ebé laran luak fó apoiu ba sira hanesan ne'ebé han daudaun. Aleinde susar ba ai-han, kondisaun uma mós la favoravel tebes iha matan iha ree. Kuak hafutar leten no lolon sira ne'ebé iha tempu udan halo sira labele toba. La'ós de'it ne'e, iha tempu kalan inan ho oan na'in-rua toba de'it iha nakukun laran. Kuandu hetan netik osan-rahun ruma liuhusi fa'an modo, hafoin hola mina-rai, maibé kuandu la iha, maka tuku de'it kamii hodi sunu, nune'e fó naroman ba sira na'in-tolu. Pasiénsia no sakrifika an maka'as husi inan ho oan rua, ikus mai esperansa moris ne'ebé dook husi matan iha ree, mosu hanesan milagre iha preparasaun sarani katólika sira-nian ba simu kosok-oan Jesus Kristu nia moris. Emprezáriu timoroan Kei Xavier, hanesan mós komunidade Ainaro oan ne'ebé akompaña jornada moris inan ho oan na'in-rua, la tuur nonook, deside halo kedas intervensaun. Diretór kompañia Bedford ne'e transporta inan ho oan na'in-rua ba hela hamutuk ho sira iha rezidénsia ne'ebé lokaliza iha Lesu, Postu Administrativu Hatudu, Munisípiu Ainaro. Durante semana ida, bainhira fila hikas ba hela fatin, simu ho espresaun kontente ne'ebé hatudu ho basa liman husi família, viziñu, inklui autoridade aldeia, sukus, postu administrativu, no mós munisípius. Hakfodak bainhira hateke ba hela fatin anteriór, hafutar espanduk boot ida ho medida metru 6, ne'ebé hakerek ona liafuan prezente Natál. La imajina bainhira reprezentante administradór Munisípiu Ainaro, Judith Mendonça, akompaña husi administradór Postu Administrativu Hatudu, Rogério da Costa, no komandante PNTL Hatudu, dada tali espanduk nian, hamriik uma ida ho medida 6 vezes 5, ne'ebé kompleta ona nesesidades mak hanesan kuartu rua, kama, kolxaun, armáriu, meza, oratóriu, inklui dapur. Iha balu ke liu husi ha'u-nia maluk jornalista oan sira, karik sira bá hetan iha ema ne'ebé mak kbiit-laek, forsa la iha, sira fó sai iha média, i depois hela loos mai ha'u de'it, maibé ba públiku tomak iha Timor laran. Ha'u triste tebes kuandu wainhira ha'u taka tama ba iha nia uma laran, i ha'u haree. Kuandu ita tama, ita hakru'uk, ita hotu ulun, ita-nia ulun kona talen. I didin loron sira-ne'e, ita-boot kous de'it namtate tunu. Ida-ne'e mak halo ha'u-nia fuan ne'e moras tebes, ha'u-nia laran ne'e dook tebes. Maibé buat ida-ne'e hanesan karidade ida ba buat ne'ebé mak ha'u hetan, pelumenus ha'u la taka matan ba ha'u-nia maluk sira ne'ebé mak presiza duni. Matan-ween tuur tun hakuak timoroan ne'ebé konstrui uma refere. Molok simu xave odamatan, hafoin hetan bensaun husi amu pároku Postu Administrativu Hatudu, ao mesmo tempo aproveita hodi selebra Natál hamutuk. La iha liafuan atu ko'alia sai, só orasaun de'it mak bele hato'o, nune'e Aman Maromak kontinua haraik isin-di'ak ba família ne'ebé konstrui ona uma ne'e. Sente kontente. Kontente tanba uma di'ak, ahi mós naroman, sasán hotu-hotu kompletu. Saida mak sei falta? La falta ona. Reza nafatin. Reza. Hato'o obrigadu. Obrigadu tanba saida? Obrigadu tanba sira mak halo uma mai ami. Uluk ami hela iha uma aat, ahi nakukun tan. Sunu ami de'it. Futuru foun ne'ebé dook husi matan nia haree, hahú mai daudaun ona. Basa la'ós de'it uma mak timoroan ne'e konstrui ba inan ho oan na'in-rua. Maibé, entrega mós osan rahun ruma hodi responde daudaun ba nesesidades moris loroloron, inklui selu eskola. Informasaun ne'e atu kontinua fó hanoin ba ita hotu katak, kualkér situasaun ne'ebé enfrenta, importante maka pasiénsia no reza maka'as. Tanba planu Nai Maromak la iha ema bele deskobre hanesan ne'ebé akontese ba inan ho oan na'in-rua. Tolu. Ya, bahasa